Heia, fe'n yw Hanna, un o swyddogion recriwtio myfyrwyr Prifysgol Met Caerdydd, a heddi mae ganddyn ni sesiwn byr ar datganiadau personol. Felly, y rheswm wedi wneud hwn yw'r newyddion dda fod UCAS wedi estyn y dyddiad cau ar gyfer ymgeisio yn Brifysgol tan y 9 o Ionawr flwyddyn hon. Felly mae hwnna'n rhoi dros 2 wythnos ychwanegol iddo chi i ymgeisio i Brifysgol os nad wyt ti wedi eto a dyna yw eich bwriad, neu os wyt ti dal yn meddwl os i'n mynd i Prifysgol neu beidio. Felly mae hwn wedi rhoi amser dda i chi nawr a ddigon o amser i chwilio am eich cwrs ac i sgwennu eich datganiad personol ac i rhoi eich ymgais i fewn. Felly, newch yn siŵr mae ganddo chi rhywbeth i creu nodiadau ar gyfer hon. Byddaf yn edrych ar y prif pwyntiau ganddo chi ar datganiadau personol, beth sy'n gwneud datganiad da, y pethau i gynnwys ac hefyd byddaf yn dangos enghreifftiau iddo chi hefyd. A wedyn ar y diwedd bydd ganddo ni rhestr wirio i chi checio fath o checklist i gweud reit fi wedi gwneud hwn, fi wedi gwneud hwn. Felly newyddion gwych i ddechrau efo, yn enwedig yn yr amser heriol hon. Mae'n dda fod UCAS wedi gweld hwn a wedi estyn y dyddiad cau. A fel byddwn ni'n gweud, byddwn ni'n cynnwys sut i ysgrifennu datganiad personol a pha mae angen i gychwyn, ac yna hefyd beth yw'r gwallau cyffredin a sut fedrwch chi ysgoi nhw. Felly, eich ymgais i Brifysgol, felly falle bod chi'n gwylio hwn a chi heb ymgeisio eto, ond rwyt ti'n gwybod pa cyrsiau hoffet ti'n ymgeisio am. Neu falle dys dim clem da ti to be hoffet ti'n ymgeisio am, ond ti'n gwybod hoffet ti'n mynd i Brifysgol. Wel, os mae hwnna yw'r sefyllfa, pan wyt yn ymgeisio am Brifysgol trwy UCAS, mae ganddo ti 5 dewis cwrs. Felly gall hwnna bod 5 cwrs tebyg yn yr un Brifysgol, neu yr un cwrs mewn 5 Prifysgol gwahanol, neu cymysgedd o'r ddau, yn hollol i fyny i beth sy'n siwtio anghenion ti. Falle ti'n gwybod ti eisiau symud i'r dinas, neu hoffet ti aros adre, neu os hoffet ti'n mynd i'r Alban neu Lloegr, pa fath o lleoliad hoffet ti astudio mewn, mae hwnna'n holl bwysig ar ben pa cwrs i astudio. Felly newch yn siŵr bod chi wedi ystyried a wneud yr ymchwil mewn i hon. Ond ar gyfer y 5 dewis cwrs yna, ond un datganiad personol sydd efo chi. Felly dyna pam, pan wyt ti yn meddwl am eich dewis cwrs, mae'n dda i dewis 5 cwrs tebyg mwyn wneud yn haws i chi i sgwennu yr un datganiad personol yna. Felly os wyt ti'n diddordeb gen ti mewn i'r maes chwaraeon ac yn dewis 5 cwrs chwaraeon, gwych. Ond os ti'n dechrau chwaraeon a hanes a cerdd falle, fel y 5 opsiwn, mae hwnna'n mynd i bod yn heriol iawn i sgwennu datganiad ar gyfer hynny. Am y datganiad personol gall yn fyr iawn gan feddwl, ond 4,000 o cymeriadau yw hwnna. Felly mae yna pob llythyren a pob y talnod. Felly ys dim gen chi lot fawr o eiriau i werthu dy hun i'r Brifysgol. Felly dyma pam mae'n rili bwysig i chi meddwl am sut wyt ti'n ysgrifennu ac hefyd adlewyrchu ar eich gwaith a siŵr o fod ail sgwennu hi to. Peidiwch bod yn ofyn o sgwennu drafft ar ôl drafft ar ôl drafft. Mae 2 wythnos ganddo chi, felly mae'r amser i wneud hynna, ond mae jyst angen rhoi'r oriau mewn. Ond gobeithio bydd hwn yn helpu chi i sicrhau bod chi yn hapus efo beth wyt yn rhoi yn eich ymgais UCAS. A pam rydyn ni'n defnyddio datganiad personol? Mae hwnna'n cwestiwn. Mae lot o pobl pam dwi angen sgwennu hon? Wel, mae'n rhan o'r proses dewis a dethol y Brifysgol. Felly, meddwl faint o bobl sy'n ymgeisio at Brifysgol pob blwyddyn, filoedd. Felly, beth sy'n gwneud i ti sefyll allan o'r dorf hynna? Dyna'r holl pwynt o datganiad personol i'r Prifysgol i ddarllen hi a gwybod yn syth, hoffwn ni rhoi cynnig i'r person hon. Maen nhw hefyd yn cael eu defnyddio ar gyfer cyfweliadau. Felly, os wyt yn ymgeisio am cwrs lle chi'n gwybod mae cyfweliad yn rhan o hon y proses dewis y dethol, bydden nhw yn cyfeirio at eich datganiad personol yn aml yn ystod y proses cyfweld.
Felly, enghraifft ym Met Caerdydd, rydyn ni'n cyfweld am ein graddau celf y dylunio, addysg, ac ein graddau sydd wedi ei fuddsoddi gan y gig, felly yr NHS. Felly, jyst ystyried hefyd os mae rhaid wedi cael cyfweliad neu beidio. Be hoffwn i gwybod yw bod chi wedi wneud yr ymchwil ar-lein hefyd. Cyn sgwennu datganiad personol, byddwch yn hyderus yn eich dewisiadau. Byddwch yn hyderus yn eich dewis o cwrs a dewis o prifysgolion hefyd. Mae ymchwil ar-lein wedi datblygu, wel, mae wedi bod yn gwych, really. Ers y cyfnod clo a'r pandemig hon, mae prifysgolion really wedi gweithio at creu ffynonellau ar-lein gwych i chi. Felly mae hwnna'n 360 campus tours, accommodation tours, fideos gan y darlithwyr ac ati. Felly sicrhau bod chi wedi wneud yr ymchwil cyn ysgrifennu datganiad personol ti. Ac os wyt ti yn y cam na nawr, gwasgwch pause ar hon, newch yr ymchwil a dod nôl wedyn. Ond, ynglŷn â sut i sgwennu datganiad personol te, mae'n tebyg iawn i amser stori. Felly mae wastad dechreuad, sef y cyflwyniad, y canol, y prif gorff, a'r diweddglo, y casgliad. Felly, pan wyt ti'n darllen trwy eich datganiad personol, sicrhau bod ti'n dilyn y strwythur hon. Oes gen ti cyflwyniad clir, oes gen ti prif gorff clir, ac yna casgliad cryno i ddiwedd hefyd. Ond be na'n ei nawr yw mynd trwy pob secsiwn o hynny, fel bod chi hyd gadael yn gwybod yn sicr beth sydd angen cael mewn pob secsiwn. Felly, y cyflwyniad. Mae hwn yn holl bwysig, oherwydd ni angen gwybod yn syth be hoffet ti astudio, pam hoffet ti astudio hynny, ac hefyd mae'n gwych i ni gwybod unrhyw dyhedau gyrfaol hir dymor sydd ganddo chi hefyd. Felly sicrhau bod chi yn wneud hi'n glir. Ni ddim yn disgwyl i chi enwi y cwrs, felly BA Ons, BSc Ons, oherwydd falle bod nhw'n gwahanol yn y gwahanol prifysgolion rwyt yn ymgeisio am. Ond ni eisiau gwybod beth yw'r pwnc, beth yw'r maes hoffet ti astudio. A fel nes i gweud, ni eisiau gwybod hwn yn syth. A hefyd, os wyt ti agor gyda brawddeg agoriadol personol, sy'n mynd i wneud y ti'n unigryw a wneud y darllenydd i cofio ti, mae hwnna gallu bod yn rili defnyddiol ar gyfer eich ymgais. Felly, llinellau agoriadol fel arfer yn eitha cawslyd, felly mae'n dda i chi gwybod beth i ysgoi, a wedyn os ti'n gwybod ti'n ysgoi hynny, fel arfer mae beth ti'n ysgwennu yn gywir. Felly ni ddim angen gwybod yn syth beth wyt ti'n astudio, oherwydd chi'n mynd i trafod hynna yn y brif gorff, a hefyd mae fe ar ffurflen uwgas chi. Ceisiwch ysgoi sôn am pan o ti'n plentyn, a ti'n gwybod yn syth o genedigaeth o ti eisiau astudio'r gradd yna. Oherwydd mae ddim yn holl realistig. Does dim angen i ti wneud dyfyniadau chwaith. Felly ar diwedd yna mae gyda ni quote am ffasiwn. Nawr, mae ddim angen i ti cynnwys dyfyniadau, nag yw'r dyfyniadau geiriau dy hun, ac mewn datganiad personol, ond 4,000 o cymeriadau sydd efo chi. Felly mae angen i ti sicrhau bod chi'n wneud y fwyaf o'r geirfa yna a defnyddio geiriau dy hun. Hefyd, fel nes i gweud, maen nhw'n gallu bod yn eitha cawslyd ac eitha predictable, felly defnyddiwch hon i sefyll allan o'r dorf. Nawr, mae hwn yn enghraifft o cyflwyniad dda, wedi cael y green light. Fel gallwch chi gweld yn syth, ni'n gwybod be hoffwn nhw astudio, ni'n gwybod pam hoffwn nhw astudio fe. Maen nhw'n rhoi enghraifft penodol iawn am y pam yna. Dim jyst oherwydd maen nhw'n mwynhau, ond maen nhw'n rhoi profiad perthnasol mewn hynna mwyn esbonio y ddewis. Maen nhw hefyd yn cyfeirio at sgiliau nhw a profiad gwaith, a maen nhw hefyd yn sôn am lle gallen nhw gweld eu hun ar ôl brifysgol. Mae hwnna'n bwysig, does dim pawb yn wneud hwn. Ond mae'n dda i brifysgolion i gwybod hoffet ti'n gwneud rhywbeth efo'r gradd hynny, chi cofiwch hynny pan wyt ti'n sgwennu hi. Wedyn i'r brif gorff. Nawr, mae'r brif gorff yn rili cael ei amlinellu mas mewn 4 rhan gwahanol. Byddai ti'n dechrau efo profiad gwaith mwyaf perthnasol i gradd ti. Felly, os hoffet ti'n mynd lawr y trywydd falle gofal iechyd, os gen ti profiad gofal iechyd, neu os
a wyt ti wedi gwirfoddoli yn y maes iechyd neu gofal unrhyw pryd. Dyna beth byddwn ti'n rhoi lawr. Os hoffet ti'n mynd mewn i fel addysg, oes gen ti profiad gwaith yn ysgol gynradd neu ysgol uwchradd. Meddwl am beth sydd gen ti sydd yn mwyaf perthnasol. Ond hefyd, yn y maes rydyn ni ar hyn o bryd ar beth sy'n digwydd, ni'n gwybod, yn y Prifysgol ni'n gwybod nag yw i mor hawdd â ni i mynd allan ac i cael profiad gwaith. Felly meddwl am os ti wedi gwneud unrhyw cyrsiau ar-lein, neu os ti wedi mynychu unrhyw darlithoedd o'r maes hynny. Pa fath o darllen bellach wyt ti wedi gwneud ar y pwnc. Bydd hwnna yn profiad gwaith perthnasol hefyd. Wedyn, soniwch am eich profiad academaidd. Yn bendant, os wyt ti'n astudio pwnc sy'n perthnasol ar gyfer y gradd, yn bendant soniwch am hynny, ac byddwch yn penodol am falle rhai o'r modiwlau rwy ti'n astudio. Ac yna sôn am unrhyw pwnc arall rwy ti'n gallu gwneud yn perthnasol ar gyfer gradd ti. Profiad gwaith na ti'n uniongyrchol yn berthnasol hefyd, mae hon yn bwysig. Falle rwy ti'n gweithio mewn siop, mewn bwyty neu tafarn, beth bynnag, bydd gen ti sgiliau trosglwyddadwy o hynny gallu ti sôn am yn eich datganiad personol. Enghraifft gwaith tîm, cyfathrebu, rheoli amser trwy gweithio swydd rhan amser ac astudio. Meddyliwch am yr holl beth rwy ti wedi dysgu as bydd rheina yn perthnasol ar gyfer prifysgol. Ac yna unrhyw beth ychwanegol, yn enwedig os mae'n neud i ti sefyll allan o'r dorf. Unrhyw beth ynglyn â chwaraeon, falle rwy ti'n clwb drama, neu ti'n y côr, ti'n bod yn perfformio yn yr Eisteddfod. Beth bynnag ti wedi gwneud, dyna lle yw'r amser i rili cael bach o show-off o pwy i ti a beth ti wedi gwneud yn eich amser rhydd. Felly cofiwch yr order hynna, a dyna'r beth fel bydde ti'n sgwennu hi hefyd. Felly'r sgiliau trosglwyddiadwy yna, mae rheina yn holl bwysig, fel nes i sôn, a dwi'n sicr bydd ganddoch chi o leiaf 5 o rheini i sôn am. Oherwydd mae rheina yn perthnasol ar gyfer prifysgol, ar gyfer unrhyw gradd, ar gyfer unrhyw swydd yn y dyfodol. Dyma be mae pobl yn edrych allan am. Felly meddyliwch am amser rwy ti wedi datblygu rhein. Enghraifft, falle mae'r bagloriaeth Cymraeg wedi datblygu eich sgiliau arweinyddiaeth os wyt ti wedi rheoli grŵp yn y prosiect menter neu rhywbeth. Meddyliwch am profiadau academaidd a profiadau allan o'r ysgol hefyd. A fel nes i gweud, ni deall ti methu cael profiad gwaith wyneb wrth wyneb ar gyfer pob swydd ar hyn o bryd. Felly edrychwch ar digwyddiadau ar-lein os wyt ti'n gwneud unrhyw darlithoedd neu hyfforddiant. A wyt ti wedi cefnogi'r cymuned yr amser hon. Mae hwnna'n mynd i dangos sgiliau ti hefyd. Gweld be mae teulu a ffrindiau, ydyn nhw'n nabod rhywun yn y maes yn barod, a gallu ti cael un ag un rhythwyr gyda nhw i gwybod mwy am y fath o maes mae hi gweithio yn. Gwrandewch i podledau ac hefyd cyfeiriwch at y cyfryngau. Felly, ni'n meddwl allan o'r bocs traddodiadol nawr am sut gallu ti cael y profiad gwaith. Ac yna y casgliad. Felly, ni wedi cael y cyflwyniad, y prif gorff nawr casgliad. Mae hi'n byr, 3 i 5 llinell fel arfer, gyda gwybodaeth cofiadwy, a'r holl pwrpas hon yw rili atgyfnerthu brwdfrydedd ti ar gyfer y gradd hon. Jyst ail atgyfnerthu pam wyt ti eisiau gwneud hon. A dyna beth sy'n ni'n rili aros yn feddwl, y pobl sy'n darllen y datganiad personol hon. Os maen nhw'n gorffen a gweud, waw, mae da nhw profiad, mae da nhw'r sgiliau allweddol, a maen nhw rili eisiau gwneud e. Dwi eisiau gweld hwnna, mae ganddyn nhw bach o passion, a maen nhw'n gwybod beth hoff nhw'n gwneud efo'r gradd. Dyma enghraifft dda, eto un sydd wedi cael y golau gwyrdd ar gyfer casgliad. Felly, be maen nhw'n gwneud fan hyn, maen nhw wedi defnyddio geiriau fel on reflection, felly maen nhw adlewyrchu ar yr holl broses. Maen nhw hefyd yn cyfeirio at cyfeirnod nhw, reference nhw, felly maen nhw wedi sgwennu hon gyda'r feddwl am beth mae'r tiwtor ti falle wedi sgwennu i UCAS. Am ti chi gweld y cyffro ynddyn nhw ar gyfer astudio gradd.
Felly sicrhewch bod chi yn mynd drosto hwn i sicrhau tro mae da chi'r cynnwys cywir. Adlewyrchu'n really bwysig, felly unwaith ti'n sgwennu drafft cyntaf ti, yes, ti'n gwneud y cam fwyaf anodd i sgwennu drafft cyntaf. Ond nawr mae angen sgwennu ail drafft, drafft trydydd, beth bynnag. A peidiwch ofni os mae angen ti wneud tua 10 drafft, mae hwnna'n ffain. Ond a wyt ti wedi darllen y datganiad personol ar lafar neu beidio, mae hwnna'n gallu helpu ti gweld sut mae'n swnio a yw i'n llifo'n dda o un rhan i'r nesaf yw'r atalnodi'n yn gywir. Oes angen coma neu angen rhywbeth arall fewn. Dyna pryd bydde ti'n gwybod o perfformio hi ar lafar. A wyt ti wedi gwirio sillafu atalnodi a gramadeg. Mae hwn yn darn o waith academaidd. Mae hwn yn ffurfiol, mae'n mynd tuag at prifysgolion, felly maen nhw eisiau gweld eich sgiliau iaith fan hyn. A hefyd, a wyt ti wedi ysgrifennu datganiad ti gyda'r dealltwriaeth o cyfeirno ti, felly y reference. A wyt ti'n gwybod be maen nhw'n mynd i sôn am. Felly, jyst ystyriwch hwnna. A wyt ti'n rhoi tystiolaeth ar gyfer sgiliau ti, felly beth mae hwn yn meddwl yw falle bod ti'n gweud mae gen ti sgiliau tîm dda. A dyna ni. Ni eisiau gweld i ti rhoi enghreifftiau o pam mae gen ti sgiliau gwaith tîm ac yna beth fydd hwnna'n wneud ar gyfer y gradd. Os wyt ti'n gwybod bod ti'n cael ei asesu fel rhan o tîm ar gyfer rhai modiwlau, mae hwnna'n mynd i rhoi ti yn lle dda cyn ddechrau prifysgol, felly sicrhau bod gen ti'r tystiolaeth tu ôl y sgiliau hon. A wyt ti'n derbyn adborth o eraill, nawr ni'n gwybod mae fe'n eitha galed i sgwennu rhywbeth personol a wy'n ofyn i eraill i ddarllen hi. Ond y fwyaf o pobl sy'n darllen hi, falle bydd syniadau gwahanol dan nhw. A falle hefyd, ar y diwedd bod gen ti adborth ffantastig a ti'n gwybod yn sicr ac ti'n hyderus efo datganiad personol ti. A wyt ti wedi dangos y brwdfrydedd yna am eich cwrs? Dim byd wath yn darllen datganiad personol, diflas, lle'n amlwg, maen nhw ddim yn cyffroesi astudio hi, a wyt ti wedi cymryd yr amser i gwblhau hi. 2 wythnos gyda chi, pryd bynnag mae gen chi amser rhydd, byddwn ni'n sicrhau bod chi yn meddwl tuag at sgwennu at y datganiad personol. Hefyd, jyst ofynwch dy hun os ti wedi copio neu beidio, fi'n siŵr bydd neb yn, ond mae gyda UCAS y technoleg i weld os mae lle'n lladrad wedi digwydd neu beidio, felly peidiwch copio gwaith rhywun arall, mae hwn i fod yn personol. Na wyt ti gorliwio llwyddiannau ti, byddwch yn realistig, chi heb world peace, mae hwnna wedi digwydd, jyst byddwch yn realistig, ond hefyd cael yr hyder yna yn dy hun bod chi wedi wneud yn dda. Ond yn y bôn, jyst cofiwch, mae datganiad personol da yn un sydd wedi cymryd amser i cwblhau a wneud drafft ar ôl drafft ar ôl drafft. Maen nhw wedi rhoi sylw at y manylion bach fel y gramadeg, fel rhoi tystiolaeth i sgiliau, a maen nhw'n positif, brwdfrydig ac yn amlwg yn gwybod am y pwnc, sydd wedyn yn cael yr prifysgol i eisiau rhoi cynnig iddyn nhw. A gofiwch, does dim ffasiwn beth o datganiad personol perffaith, yn sicr oedd un ddim yn perffaith, ond jyst sicrhau bod ti ddim yn rhoi gormod o pwysau ar dy hun, ond byddwch yn hyderus yn eich gwaith. Ac yna, eich rhestr wirio datganiad personol i orffen, a wyt ti wedi ymchwilio mewn i cwrs ti. A wyt ti yn adnabod y sgiliau allweddol perthnasol sydd gen ti yn barod ar gyfer y gradd, ac yna sut wyt ti'n mynd i sgwennu amdanddyn nhw yn y datganiad. A wyt ti wedi trafod profiad gwaith sydd yn perthnasol, y profiad gwaith uniongyrchol ac uniongyrchol. Meddyliwch am y ddau, mae'n neis i cael cymysgedd hefyd i ddangos bod ti'n mwy na'r pwnc yn unig. A wyt ti wedi gwirio sillafu gramadeg ac atalnodi, ac yn olaf, a wyt ti wedi cysylltu a tiwtor personol ti fel eich cyfeirnod a cael trafodaeth am eich datganiad personol ac dy ymgais UCAS. Ond gobeithio roedd hwnna'n helpu, roedd hwnna jyst yn whistle stop tof yna a datganiad personol, ond gobeithio roedd hwnna yn defnyddiol iddo chi.
Dyma fy, os fe gen chi unrhyw cwestiynau, dyma fy e-bost ar y sgrin, neu os gen ti cwestiwn am ymgais UCAS i Met Caerdydd falle, ofynnwch ein tîm derbyniadau, askadmissions@cardiffmet.ac.uk, maen nhw'n tîm lyflu. Ond ie, gobeithio roedd hwnna'n helpu, a gyda'r amser ychwanegol hon, pob lwc i chi, a ie, gobeithio mae'n helpu. Diolch.